ang menu namin ngayong araw guys. Humba na naman guys. Ayun guys, itong menu namin guys. Ito yung pineapple chunk. Tsaka ito naman black beans. Dalawang pineapple chunks yung nilagay ko guys. Tapos black beans naman guys. Dalawang pouch guys. Guys, dalawang pouch kaya. Yan. Yan. Yan guys. Isa pa. Dalawa yan. Dalawang black beans. Dalawang black beans ko guys. Ito yung papasarap guys. Yes guys. Yan. Sunod guys. Yan guys. Dalawa na yan. Dito nga. Guys. Oh, so Lagyan natin ng brown sugar guys. brown sugar. Brown sugar. Ito yung nagpapasarap guys. Yan. Brown sugar. Estimate lang. Sunod guys. Lagyan natin ng ano guys. Pampabango guys. Laurel. Laurel guys. Bago laurel guys. Lagyan mo natin ng kunting ano guys. Kunting paminta. So guys. Dahon na naman yan guys. Ito guys. Paminta guys. So guys. Lagyan natin ng dahon ng laurel. Meron na yan. Wala. Laurel na guys. Ito guys yung nagpapabango guys. Dahon ng laurel. Sunod guys. Ito naman guys. Yung tinatawag na star anise. Pampabango dito guys. Pampabango. Yan, dalawang piraso lang yan. Yan. Silver Swan. Yan. Sunod guys. Lagyan natin ng kunting sokra guys. Guys. Silver Swan din na sokang puti guys. Ano yung steam mo siya ba? Steam. Oy. Steam natin siya guys. Lapit na maluto ang humba namin guys. Ang ganda pala niya sa steam. Ini-steam lang namin. Niluto namin sa diesel na lang. Sprite. Palasa. Sirapi. Sabi ka. Okay na. Guys, ito na yung finished product ng humba natin guys. Pork. Luto na. Pork humba guys ha. Ito na, luto na. Tikman natin ha. Ang sarap. Sarap na sarap guys. Sarap talaga. Sarap. Ulam na yan.
Ulam na ito. Matagal-tagal na ulaman to. Mmm. Yummy. Yummy. Yun na.